Ubokhe uthathe ixesha uhlale phantsi uzibuze umbuzo ukuthi yintoni lena abantu bayithandayo kuwe? Abantu bathanda ntoni apha kuwe? Abantu bathanda wena okanye bathanda umsebenzi wakho okanye izinto ozenzayo? Ngoba abantu abaninzi apha emhlabeni bathanda umsebenzi owenziwa ngabantu, kube ngathi bayabathanda nabantu kanti bathanda nje umsebenzi wabo, bathi abelungu kukuyuzwa. Ngoba apha ebomini abantu bakuthanda ngokusenento entle oyenzayo okanye kukho into abayizuzayo kuwe. Mhlazini loo nto yaphela okanye mhlazini loo nto wayiyeka ukuyenza, umhla abantu bayeka ukuthanda balibala ngawe ebomini. Njenge-umbrella eteksini, i-umbrella ugibela nayo ikhusela imvula, kodwa xa sewungaphakathi eteksini uvele uyilibale i-umbrella, uyikhohle, uhlike sowuyishiya ngasemva. Ndikunike nje ingcebiso mahala.